Hundimientos, alcantarillas en bajas, en muy malas condiciones. Esto, pues mira, lo podemos ver en pantalla, ocurre en el municipio de Guadalupe y parece que se van como si fuera plaga, van apareciendo más y más. Esto ocurre en la avenida México y la avenida Acapulco, pues siendo un gran inconveniente no solamente para los automovilistas, sino también para los peatones que tengan que cruzar.